l'histoire commence à Athènes, dans le royaume du duc Thésée. Celui-ci s'apprête à épouser Hippolyte, reine des Amazones. Ce mariage est la récompense qu'il obtient après sa victoire sur le peuple de redoutables guerrières. J'étais prise, Hippolyte, par l'épée. J'ai conquis ton amour en t'offensant. Mais mon mariage aura une autre clé. Le faste, le triomphe et l'allégresse. C'est alors que le duc Thésée est interrompu lors de son discours nuptial. C'est le sombre Égée, noble d'Athènes, qui vient jusqu'au duc pour se plaindre de sa fille, la douce Hermia. Éperdument amoureuse de Lysandre, celle-ci refuse d'épouser Démétrius, que son père lui impose. Elle est à moi, je peux disposer d'elle. Elle ira donc soit vers ce gentilhomme, soit vers sa mort, que notre loi stipule sans sursis applicable en pareil cas. C'est ici que tout commence pour nos jeunes amoureux. Renonce tous, Hermia. Et toi, Lysandre, soumets tes prétentions à mon bon droit. Seigneur, je suis aussi bien né que lui, et je suis aussi riche, mon amour est plus grand que le sien, et mes fortunes se placent aussi haut, voire encore plus que celles de Démétrius, enfin. Plus important que tant de vantardises, je suis aimé par la très belle Hermia. Pourquoi ne pas défendre mon bon droit? Démétrius, je l'affirme à sa face, a courtisé la fille de Nédar, Hélène. Il a conquis toute son âme. Oui. Et cette douce dame le vénère dévote et idolâtre, lui, un homme inconstant et grivelé. Que dites-vous, Hermia? Ma belle enfant, songez que votre père doit vous être tout comme un dieu. Il a fait vos beautés. Oui, un dieu pour lequel vous n'êtes, vous, qu'une forme de cire où son empreinte est apposée et dont il a pouvoir de conserver ou d'effacer l'image. Démétrius est un jeune homme digne. Lysandre aussi. En lui-même, sans doute. Mais s'il n'a pas l'accord de votre père, sous ce rapport, tenez-le pour moins digne. Puisse mon père voir avec mes yeux. Plutôt vos yeux voir par son jugement. J'en appelle à votre grâce et la prie de m'apprendre ce qui peut m'arriver de pire au cas où je refuserais Démétrius. Soit de souffrir la mort, soit d'abjurer à tout jamais la société des hommes. Quoi, mon amour, votre joue est si pâle? Quel sort en fait sitôt faner les roses? Manque de pluie, peut-être, que mes yeux pourraient dans leur tempête prodiguer. Pauvre de moi, par tout ce que j'ai lu ou entendu de légendes ou d'histoires, jamais le pur amour ne fut heureux, soit qu'il y eût différence de sang. Oh, lourde croix, noble et soumis à ville. Ou trop de discordance quant à l'âge. Oh, mauvais sort,
vieux engagé à jeune. Ou soumission au choix de ses aînés. Oh Dieu! Choisir l'amour par l'œil d'un autre. Ou, s'il se trouve un choix de sympathie, la mort, la guerre ou la peste l'assiège, le rendent plus momentané qu'un son, plus vif que l'ombre et plus bref que le rêve. Prompt, tel l'éclair dans la nuit charbonneuse dont la fureur dévoile ciel et terre, et fait qu'avant que l'on ait dit « Regarde !» les mâchoires de l'ombre l'ont happé dans ce qui brille et vite anéanti. C'est donc la croix de tous les vrais amants d'être empêchés par un destin contraire, prêchant à notre cause la patience. Cette croix est le propre de l'amour, autant que les pensées, les souhaits, les larmes, pauvre cortège de nos fantaisies. Doctrine sage. Écoute-moi, Hermia. J'ai une tante veuve, une douairière, qui a de la fortune et pas d'enfant. Sa résidence est à 7 lieues d'Athènes, je suis pour elle comme un fils unique. Là, douce Hermia, je pourrais t'épouser, et l'inflexible loi des Athéniens ne nous atteindra pas. Donc, si tu m'aimes, échappe-toi, demain, la nuit venue, de chez ton père, et moi, dans la forêt, à 1 lieue en dehors de la ville, là où je t'ai trouvé avec Hélène, fêtant le rite du matin de mai, oui, là, je t'attendrai. De Lysandre, par l'arc le plus puissant de Cupidon, par l'or perçant de sa plus forte flèche, par les pures colombes de Vénus, par ce qui lie les âmes toujours plus, et par ce feu où Didon s'engloutit quand elle vit qu'Énée avait menti, par les serments que les hommes rompirent, bien plus nombreux que les femmes n'en firent. À l'endroit même où tu veux que je sois, je me rendrai pour te jurer ma foi. Tiens parole, mon cœur. Voici Hélène. Hélène, ma merveille, où allez-vous? Merveille. Moi? Merveille moins que tout. Démétrius vous aime et ses merveilles. Vous êtes sa merveille sans pareil. Vos yeux sont les étoiles du marin. Quand votre voix vibre dans l'air serein, plus douce est au berger sa mélodie que l'alouette dans la reverdie. On se passe la peste, non la grâce. Faites-moi grâce avant que je ne passe. Passez-moi et vos yeux et votre voix merveille. Si le monde était à moi, hormis Démétrius, vous auriez tout si je pouvais être muet en vous. Oh, dites-moi vos magies et votre art de gouverner son cœur et ses regards. Mon regard le rabroue, sa flamme empire. Apprenez vos regards à mes sourires. Plus je l'insulte, plus il m'aime fort. Plus je le prie, plus je me fais du tort. Plus je le hais, et plus il me poursuit. Moi, plus je l'aime et plus je suis haïe. Je n'y peux rien, Hélène, s'il est fou. Vous êtes belle. Oh, que je sois ce fou. Consolez-vous, il ne me verra plus. Lysandre et moi fuyons ces lieux perdus. Avant le jour où Lysandre me vit, Athènes me semblait un paradis. Cet amour vit par un charme pervers, s'il change un paradis en un enfer. Notre secret, nous vous l'ouvrons, Hélène. Quand Phébé aura vu, la nuit prochaine, son front d'argent miré dans l'eau dormante, parant de perles d'eau l'herbe coupante, à l'heure noire où les amants s'enfuient, nous quitterons Athènes cette nuit. Et dans les bois, où, couchés solitaires sur un tapis de pâle prime-vert, nous nous disions toutes deux nos émois, nous nous retrouverons, Lysandre et moi, et nous irons, quittant notre patrie, vers d'autres cieux d'étranges compagnies. Adieu, amis, prie pour nous. Que l'amour de ton Démétrius te vienne un jour. Lysandre, adieu. Jusqu'à minuit, demain, nos yeux aimants devront souffrir la faim. Adieu, Hermia. Hélène, que de vous, tel vous de lui, Démétrius soit fou. Que certains plus que d'autres sont heureux. Athènes nous dit belle toutes deux. Démétrius, lui, reste sans le voir. Chacun le sait. Lui ne veut rien savoir. Et comme il erre, fou des yeux d'Hermia, gère admirant les qualités qu'il a. Des choses
par l'esprit. Cupidon est aveugle, on nous le dit. Et l'esprit de l'amour n'a pas de goût. Il vole aveugle et tombe n'importe où. Ainsi, l'amour passe pour un enfant, car dans son choix, il erre trop souvent. Tels ces gamins qui jouent et se parjurent, il passe pour menteur dans la nature. Avant de voir Hermia, Démétrius jurait qu'il m'adorait et tant et plus. Mais quand d'Hermia il sentit la chaleur, ses vœux se dissipèrent en vapeur. Je vais lui rapporter qu'Hermia s'enfuit. Pour la poursuivre, il partira la nuit, dans la forêt. S'il m'est reconnaissant, j'achète son merci au prix du sang. Je veux le suivre et enrichir ma peine, vivre dans son regard quoi qu'il advienne. Jugé capable, sur toute la ville d'Athènes, de jouer dans notre intermède devant le duc, la nuit du jour de son mariage, et la duchesse. D'abord, pompette poince, dites ce que la pièce traite. Après quoi, lisez les noms des acteurs, comme ça vous irez pile dans le but. Dame, notre pièce est la très lamentable comédie et très cruelle mort de Pyrame et Thisbé. Une œuvre tout ce qu'il y a de bien, je vous assure, et pas triste. Maintenant, pompette poince, appelez vos acteurs d'après l'enrolure. Messieurs, espacez-vous. Répondez quand je vous appelle. Philpelote Tisserand. J'y suis. Nommez le rôle que je suis et poursuivez. Vous, Philpelote, vous êtes mis en Pyrame. C'est quoi, Pyrame? Un amoureux ou un tyran? Un amoureux qui se tue lui-même, très galant par amour. Faudra de la larme en abondance pour une exécution véritable de la chose. Mais si je le fais, gare les yeux de l'assistance. Je lèverai des tempêtes, je condamnerai dans les grandes largeurs. La suite. N'empêche quand même, j'ai un grand faible pour le tyran. Je pourrais jouer un Hercule rare ou un rôle-bœuf à tout casser. Les rocs furibonds, leurs chocs et leurs bonds briseront les gonds des prisons livides, et Phoebus brillant viendra d'Orient pour rendre au néant les parcs stupides. Ça, c'était position. Maintenant, nommez le reste des acteurs. Ça, c'est la veine d'Hercule, la veine du tyran. L'amoureux, il est plus condolent. Francis Flûte, le raccommodeur de souffler. Présent, peu de coince. Flûte, vous devez prendre Thisbé sur vous. C'est quel genre, Thisbé? Un chevalier errant? C'est la dame que Pyrame il doit aimer. Non! Parole, me mettez pas à jouer une femme, j'ai la marque une pouce. Pas grave, vous pourrez jouer dans un masque et vous pourrez parler aussi pointu que vous voudrez. Si je peux me cacher ma figure, laissez-moi aussi jouer Thisbé. Je ferai une voix petite, abominable. Titi, Titi. Ah, Pyrame, mon amant chéri, c'est à Thisbé chéri, c'est ta dame chérie. Non, non, vous devez jouer Pyrame et vous Flûte Thisbé. Bon, poursuivez. Briette le menuisier. Vous, votre part, c'est celle du lion. Et voilà, j'espère une pièce bien montée. La part du lion, s'il vous plaît, vous l'avez par écrit? Si oui, je vous en prie, donnez-la-moi, car je suis lent à l'étude. Vous pouvez le faire de chic, il y a juste à rugir. Laissez-moi aussi jouer le lion. Je rugirai, au point que le cœur de ceux qui m'entendront en bondira de joie.
Je rugirai au point que le duc dira « Oh, qu'il rugisse encore! Oh, qu'il rugisse encore !» Et si vous le ferez trop terriblement, vous effrayerez la duchesse et les dames, au point qu'elles pousseront des cris, et ça suffira à nous faire pendre tous. Ça me ferait pendre, oui, tous tant qu'on est. Je vous garantis, mes amis, que si d'effroi vous culbutez les dames, elles n'auront d'autre arbitrage que de nous pendre. Mais moi, j'aggraverai si bien ma voix que je vous rugirai tendre pique une colombe au sein. Moi, je vous rugirai comme si ce serait un rossignol. Vous ne pouvez pas jouer d'autre rôle que Pyrame. Car Pyrame est un jeune homme gracieux de figure, le plus bel homme qu'on puisse voir marcher sous le soleil d'été, un homme bien aimable, bien gentilhomme, et donc c'est vous qui devez jouer Pyrame. Bon, je vais l'entreprendre. Dans quelle barbe je serai mieux pour le jouer? Bah, celle que vous voudrez. Je vous l'exécuterai, soit en barbe couleur paille, soit en barbe fauve orangé, soit en barbe rouge pourpre, soit en barbe, comme vous, la couleur d'écu de France, jaune parfait. Des culs de France. Il en est plus d'un sans un poil. Et donc vous jouerez face nu. Mais bon, messieurs, voilà vos rôles. Et j'ordonne, je supplie, je désire, que vous les sachiez pour demain soir. Et nous nous retrouverons dans les bois du palais, à 1 lieue de la ville, au clair de lune. C'est là que nous répéterons, car si nous nous retrouvions en ville, nous aurions toute une compagnie à nous suivre et nos plans seraient éventrés. Ah, des culs de France. Pendant ce temps-là, je vais faire la liste des accessoires qu'il faut pour notre pièce. Je vous en prie, ne me faites pas fin bon. On se retrouvera, et là, on répétera le plus obscéniquement et le plus bravement du monde. Prenez de la peine, soyez parfaits, adieu. Retrouvons-nous devant le chêne au duc. Suffit, tenez bon ou abandonnons tout. Mais je ne t'aime pas! Ne me suis plus! Où est Lisandre? Et Hermia, ma merveille, elle me tue! Lui, je veux le tuer! Tu me disais qu'ils ont fui dans ce bois! Et moi, je suis dans un bois, dans ce bois! Pour ne pas voir Hermia, mon adoré! Oh. Va-t'en d'ici et cesse de me suivre! Vous m'attirez! Adamantin, mais vous n'attirez pas du fer. Mon cœur est plus franc que l'acier. N'attirez plus, je n'aurai plus le pouvoir de vous suivre. Vous ai-je encouragé, dit des merveilles ou bien la vérité la plus flagrante? Je ne peux pas, vous dis-je, vous aimer. Et moi je vous en aime davantage. Je suis votre espagnol, Démétrius. Vous me frappez et moi je vous caresse. Usez de moi comme d'un espagnol. Méprisez-moi, battez-moi, perdez-moi. Mais laissez-moi vous suivre, moi indigne. Quel rang plus bas prierais-je en votre amour pour moi, pourtant un rang de haut respect, que celui d'être un chien auprès de vous? N'attisez pas ma haine outre mesure. Ah, je suis malade rien que de te voir. Et moi ne pas vous voir me rend malade. Vous exposez par trop votre pudeur à sortir de la ville et vous livrez aux mains de qui n'a pas d'amour pour vous, à vous confier au hasard de la nuit et au mauvais conseil d'un lieu désert, vierge, avec votre honneur pour patrimoine, comme à confier au hasard de la nuit et au mauvais conseil d'un lieu désert ce riche don, votre virginité. Votre vertu est ce qui me protège. Je vous regarde et la nuit se dissipe et je ne ressens plus la nuit autour. Ce bois aussi pour moi contient des mondes, car je vous tiens, vous, pour le monde entier. Ainsi donc, qui pourrait me dire seul si j'ai le monde entier qui me regarde? Je te fuirai jusqu'au fond des taillis pour te laisser à la merci des faux. Le pire fauve a plus de cœur que vous. Fuyez, voyons! Vous changerez l'histoire! Apollon fuit et Daphné le poursuit! La colombe est lâchée sur le griffon!
La biche court pour rattraper le tigre. Étrange course où le courage fuit et la poltronnerie fait la poursuite. Trêve de mots! Laisse-moi m'en aller, ou si tu veux me suivre, sois-en sûr, je te ferai outrage dans ce bois. Hélas, au temple, en ville, dans les champs, partout vous m'outragez, Démétrius. Vos torts jettent l'opprobre sur mon sexe. Nous, femmes, ne pouvons forcer l'amour, notre seul droit est de subir la cour. Mais mon enfer sera mon empiré si ma mort vient de vous, mon adoré. Amis! Vous êtes épuisés d'errer dans ces forêts, et j'ai perdu la route. Reposons-nous, Hermia, si vous voulez. Le jour nous réconfortera sans doute. C'est bien, Lysandre. Trouvez-vous un lit? Je m'étendrai dans ce creux d'herbe-ci. Qu'un seul gazon nous serve d'oreiller. Un cœur, un lit pour deux âmes liées. Non. Chère Lysandre, pour l'amour de moi, dormez plus loin encore pour cette fois. Ma douce, comprenez mon innocence. Dans le débat d'amour, amour fait sens. Mon cœur est si profond tissé au vôtre que nos deux cœurs sont un seul l'un pour l'autre. À un serment, deux âmes enchaînées, et donc deux âmes qui se sont données. Partageons un seul lit d'un cœur aimant, puisque ce qui nous lie en moi ne ment. Lysandre joue des mots bien joliment. Maudit soient mes façons et mon honneur si je dis que Lysandre est un menteur, mais vous amis, par notre amour courtois, pudeur le veut, couchez-vous loin de moi. Cette distance mise est plus que belle, du damoiseau jusqu'à la demoiselle. Restez donc loin. Bénie soit ta prière de beauté. Que ma vie cesse avec ma loyauté. Voici mon lit. Dors d'un repos profond. Ton vœu revienne aux lèvres qui le font. Tue-moi, mon doux Démétrius, mes rêves! Ne me suis plus! C'est pire que la peste! Ce qu'au réveil tu verras, pour amour tu le prendras, pour son cœur tu l'enguerras. Peux-tu me laisser là, dans le noir? Non! Reste où tu veux, je pars seul, pour de bon. Oh! Je suis essoufflée par cette chasse. Plus je le prie, moins il me prend en grâce.
Heureuse Hermia, où qu'elle soit, errant, car ses yeux sont bénis et attirants. D'où vient l'éclat de son regard? Des larmes. Mais mon regard aurait alors ses charmes. Non! Je suis laide comme un ours. Les fauves qui me rencontrent dans les bois se sauvent. Si donc Démétrius fuit ma présence, c'est qu'il doit fuir un monstre à l'évidence. J'ai cru pareil dans un miroir pervers, mes yeux et ceux d'Hermia, cet univers. Mais qui est là? Lisandre. Ici, gisant. Mort? Endormi? Je ne vois pas de sang. Si vous vivez, Lisandre, ouvrez les yeux! Et je traverserai pour toi le feu! Ô transparente Hélène, la divine nature montre l'âme à travers ta poitrine. Où est Démétrius? Il doit tomber, avec son nom maudit, sur mon épée! Lisandre, non, ne parlez pas ainsi! Qu'il aime Hermia pour vous est sans souci. Hermia vous aime, ainsi soyez content. Content d'Hermia? Oh non! Je me repens d'avoir tué pour elle tout mon temps. Hermia? Mais non! Hélène est ma merveille. Échanger la colombe et la corneille. La raison règne sur la volonté, la raison prouve votre primauté. Or, toute chose est mûre en sa saison. Je n'étais pas mûr en raison. Mais à l'acmé du jugement humain, ma volonté prend ma raison en main et me guide à vos yeux. J'y lis des livres, des vies d'amour que mon amour veut vivre. Suis-je donc né pour cette moquerie? D'où me vient et de vous tant de mépris? Jeune homme, n'ai-je assez souffert de ne jamais avoir pu faire que mon Démétrius me voie sans haine, si vous narguez ma faillite et ma peine? Grand tort me faites-vous, bien vrai, grand tort par cette cour et ce dédain retors. Mais soit, adieu. Pourtant, je le confesse, je vous croyais seigneur de vraie noblesse. Qu'une dame qu'un homme a rejetée soit pour cela par un autre insultée. Parti, sans voir Hermia. Va, Hermia, dors. Lisandre désormais fuira ton corps. Comme l'abus des plus chères douceurs vous brouille plus le ventre et vous écœure, ou comme une hérésie abandonnée est plus haïe par ceux qu'elle a bernés. Toi, mon abus, et toi, mon hérésie, sois par chacun, et moi surtout, haï. Et toi, ma vie, force et amour liés, honore Hélène, et sois son chevalier. J'en frissonne de peur. Lisandre voit, moi, ce serpent, il me mangeait le cœur, et vous riez de ce festin d'horreur. Lisandre? Quoi? Seigneur?
Lisande! On fuit? Il n'entend pas? Plus un mot? Plus un bruit? Hélas! Où êtes-vous? Parlez, amour! Parlez! Je meurs de peur. Mais il est sourd! Répondez! Rien! Non! Vous m'avez perdu! Je meurs si je ne vous retrouve plus! Qui ne plairont jamais. D'abord Pyrame, il doit tirer une épée pour se tuer, chose que les dames ne peuvent pas endurer. Qu'est-ce que vous répondez à ça? Marie-Mère, une peur périneuse. Je crois qu'il vaut mieux enlever la souris tout compte fait. Pas question, j'ai un plan pour tout faire aller. Écrivez-moi un prologue. Et que le prologue, il ait l'air de dire comme ça qu'on ne fera pas de mal avec nos épées. Et que Pyrame, il n'est pas mort pour de vrai. Et pour les ravigorer encore plus, dites-leur que moi, Pyrame, je suis pas Pyrame, mais Pelote le tisserand. Ça leur ôtera la peur. Bon, on aura un prologue comme ça. Il sera écrit en 8. Oh non, mettez-en peut-être mieux qu'on l'écrive en 8-8. Les dames, elles ne vont pas avoir peur du lion. J'ai bien peur que si ma parole... Messieurs, vous devriez considérer la chose en vous-même. Faire venir, Dieu nous préserve, un lion parmi des dames, c'est une chose des plus terrifiantes. Car à poil ou à plume, il n'y a pas d'échiassier plus effrayant qu'un lion sur pattes. Il faut qu'on y regarde à deux fois. Alors il faut qu'un autre prologue dise que ce n'est pas un lion. Non! Vous devez le nommer par son nom. Et la moitié de sa figure doit se voir derrière le cou du lion. Et lui, il doit parler là, du derrière. Et dire comme ça, ou quelque chose du même acablis. Mesdames, ou mes belles dames, je voudrais vous prier, ou je voudrais vous supplier, ou je voudrais vous implorer de ne pas avoir peur, de ne pas trembler. Ma vie pour la vôtre. Si vous pensez que je viens ici en tant que lion, je ne donne pas cher de ma peau. Mais non. Je ne suis rien de pareil, je suis un homme comme tout le monde. Et là, alors, vous le faites se nommer par son nom et dire tout net qu'il est... Henriette le menuisier. Bon, on fera comme ça. Mais il y a deux choses difficiles. C'est-à-dire, d'abord, faire venir le clair de lune dans une salle. Parce que vous savez bien, Pyramétis B, c'est au clair de lune qu'ils se rencontrent. La lune, elle brille la nuit qu'on joue notre pièce. Un calendrier, regardez dans l'almanach, trouvez-moi le clair de lune. Et trouvez-moi le clair de lune. Oui, elle brille cette nuit-là. Et donc alors, vous pourrez laisser ouvert un vantau de la fenêtre de la grande salle où on joue, et donc la lune pourra briller par ce vantau. Oui, ou alors, quelqu'un devra venir avec un fagot d'épines et une lanterne et dire qu'il vient défigurer ou présentifier la personne du clair de lune. Et puis, deuxième chose, il nous faudra un mur dans la grande salle, parce que, à ce que dit l'histoire, Pyramétis B, c'est par la forme d'un mur qu'il se parlait. Jamais vous ne pourrez faire venir un mur. Qu'est-ce que vous en dites, Pelote? À moins que l'un ou l'autre présentifie le mur, qu'il ait un peu de plâtre ou du crépi ou du torchis sur lui pour signifier mur, et qu'il ouvre ses doigts comme ça. Et c'est par cette fissure que Pyramétis B, ils murmureront. Si ça se peut, alors tout va bien. Venez, asseyez-vous tous tant que vous êtes et répétez vos rôles. Pyrame, vous commencez. Quand vous aurez dit tout votre discours, vous entrerez dans ce fourret et ainsi de suite, chacun son tour selon sa réplique. Parlez, Pyrame. Tisbé, avancez-vous.
l'odieux embaumement. Odorant. L'odorant embaumement est dans ton souffle, ami Tisbé d'amour. Mes voix, reste ici un moment. Dans peu de temps, je serai de retour. C'est maintenant que je parle. Ah oui, vous devez parler. Parce que vous devez comprendre que là, il va juste voir un bruit qu'il a entendu et il est pour revenir. Iradieux Pyram au teint plus blanc que Suisse, plus rouge que la rose au buisson triomphal, beau juvénal barbu et non moins joli juif. Plus vrai que le plus vrai, quoique très fort, cheval, retrouvons-nous. Pyram au tombeau de Minus. Au tombeau de Ninus, l'ami, mais vous ne devez pas dire ça maintenant, ça c'est ce que vous répondez à Pyram. Vous dites tout votre rôle d'une traite, la réplique et tout. Pyram, votre réplique est passée, vous êtes rendu à quoique très fort, cheval. Oh, plus vrai que le plus vrai, quoique très fort, cheval. Si j'étais beau, Tisbé, je serais tout à Oh toi. le monstre, oh l'étrange, nous sommes hantés. Fuyons, messieurs, fuyons, messieurs. À l'aide. Pourquoi est-ce qu'il décampe? C'est une entourloupe à eux pour me faire peur? Pelote, tu es changée. Qu'est-ce que je vois là sur toi? Ce que vous voyez? Ah, vous voyez une tête d'âne qui est votre tête à vous, pas vrai? Jarny, Pelote, Jarny, tu es muet. Ah, je vois leur entourloupe. C'est pour me faire tourner bourrique? Pour m'effrayer s'ils peuvent? Mais je ne bougerai pas d'ici, qu'ils y aillent tant qu'ils veulent. Je vais rester, faire les 100 pas ici. Et je vais chanter. Qu'ils entendent bien que je n'ai pas peur. Le merle noir, couleur de jet, au bec fauve orangé, la grive à la chanson si vrai, le roitelet léger, la louette et le guet pinson, le doux cocu du coucou gris, plus d'un qui connaît la chanson, n'ose dire moi aussi. Car de fait, qui irait se casser l'engin pour un oiseau si bête? Qui irait traiter un oiseau de menteur, même il vous cornerait cocu aux oreilles? Mais personne, jamais. Et pourtant, à dire vrai, la raison et l'amour ne font pas bon ménage par les temps qui courent. Et le plus triste, c'est qu'il n'y a pas de beaux voisins pour les raccommoder. Eh oui, moi aussi j'ai ma pointe quand ça se trouve. Mais si j'avais un engin assez fort pour sortir de ce bois, j'en aurais assez pour me tirer d'affaire.
Faites donc tort à qui vous veut du tort. Je te gronde et devrais bien faire pire, craignant d'avoir motif de te maudire. Si tu as tué dans son sommeil Lysandre, son sang jusqu'aux chevilles, sois plus tendre, tue-moi aussi. Le soleil était moins fidèle au jour que lui à moi. Lui quittait ce séjour tandis qu'Hermia dormait. Non, plutôt qu'une trouée perce la terre et que la lune s'y glisse en plein midi et oblitère aux antipodes l'éclat de son frère. Mais tu l'as tué, c'est sûr. Je vois tes yeux de meurtrier, si mort et si affreux. Mes yeux d'assassinés. Ah, car je suis tel. C'est au cœur, Par vos refus cruels, quand vos yeux meurtriers sont purs et clairs, comme Vénus, là-haut, jouant sa sphère. Mais quel rapport avec Lysandre? Eh quoi? Mon bon Démétrius, donne-le-moi. Plutôt laisser à mes chiens sa carcasse. Tais-toi, rauque et bâtard. Voilà qui passe toute pudeur. Tu as levé la main sur lui. Tu t'es coupé du genre humain. Mais même pour l'amour de moi, dis vrai, lui éveillé, l'aurais-tu fait? Tu l'as tué dormant. La belle affaire. C'est l'exploit d'un aspic, d'une vipère. Jamais serpent, la pire des géhennes, n'a vu langue plus double que la tienne. Votre passion s'épuise à se méprendre. Je ne suis pas l'assassin de Lysandre, autant que je le sache, il n'est pas mort. Dis-moi qu'il va bien en réconfort. Si je pouvais, que pourrais-je en avoir? Le privilège de ne plus me voir, mais je fuis loin de ta présence haïe. Ne me vois plus, qu'il soit mort ou en vie. Il est vain de la suivre en frénésie. Reposons-nous un moment par ici. Le poids de mon chagrin accroît sans doute la dette d'un sommeil en banqueroute, quitte à porter encore sa lourde dette. Mon chagrin en touche quelques traits. Démétrius l'aime elle, et non pas vous. Hélène, oh nymphe, montagne de Dieu, à quoi pourrais-je comparer tes yeux? Le cristal est boueux. Je vois tes lèvres, deux cerises d'amour, oh, douce fièvre, la neige du
Taurus, au blanc si beau, sous le souffle d'Orient, n'est qu'un corbeau. Quand tu lèves la main, oh, que j'embrasse, princesse du blanc pur, ce lieu de grâce. Oh, rage enfer, je vous vois tous d'accord pour vous distraire de mon mauvais sort. Si vous étiez honnête et courtois, vous ne vous ririez pas ainsi de moi pour me haïr. Et je vois votre haine. Faut-il unir deux âmes inhumaines? Des hommes vrais, hommes de corps et d'âme, ne traitent pas ainsi leurs pauvres dames. M'accabler de serments, de vœux flatteurs quand vous me haïssez du fond du cœur. Vous! Deux rivaux, deux amoureux d'Hermia, rivaux récents pour rire d'Héléna. Quel bel exploit! Quelle entreprise mâle! Faire couler des larmes virginales pour se moquer. C'est vraiment noble à vous d'offenser une vierge et mettre à bout une pauvre âme en deuil dont on se joue. Démétrius. Un geste, soyez bon, car vous aimez Hermia, nous le savons. Et moi, de tout mon cœur et sans retour, je vous laisse ma part en cet amour, mais léguez-moi votre amour pour Hélène, que j'aimerai si loin que mort me prenne. Jamais ailleurs n'ont tant perdu leur peine. Lysandre, garde Hermia, je n'en veux plus. Aurais-je aimé cet amour a vécu. Mon cœur fut près d'Hermia comme en visite, et vers Hélène il est rentré bien vite pour y rester. Hélène, il ment encore. Ne noircis pas la foi que tu ignores, ou il pourrait t'en cuire dans ta chair. Mais moi qui viens là-bas. La noire nuit prend à l'œil son pouvoir, mais rend l'oreille prompte à percevoir. Lorsque la vue se voit amenuisée, l'oreille en est deux fois récompensée. Mes yeux, Lysandre, avaient perdu ta voix, mais mes oreilles m'ont guidée vers toi. Pourquoi m'as-tu quitté si méchamment? Pourquoi rester chassé d'amour brûlant? Mais quel amour brûlant, chassé Lysandre! Un amour tel qu'il ne pouvait attendre. Hélène, ma merveille, au front il luit, plus beau que l'or des orbes de la nuit. Pourquoi me cherches-tu? Vois ce qui est. Je t'ai laissé ainsi car je te hais. Non, vous ne pouvez pas porter ce mot. Pourquoi elle aussi, elle est dans le complot? Je vois que vous vous êtes mis d'accord pour vous jouer de moi. Un jeu retors. Injuste Hermia. Ingrate demoiselle. Avez-vous conspiré avec cela? Vous êtes-vous ligués pour me poursuivre de cette détestable moquerie? Tous ces secrets que nous avions ensemble, deux sœurs jurées pleurant le temps trop bref qui nous séparerait, l'oubliez-vous? L'école, l'amitié, l'enfance pure. Hermia, comme deux déesses artistes, n'avons-nous pas créé la même fleur de nos aiguilles sur un même ouvrage, assises côte à côte et fredonnant un même chant sur une même clé, à croire que nos mains, nos voix, nos âmes n'étaient qu'un corps? Nous avons donc grandi ensemble. Ainsi deux cerises jumelles qui semblent séparées, mais dont l'union est dans leur partition, deux fruits d'amour nés d'un bourgeon, deux corps en apparence mais un seul cœur. Ainsi en héraldique, un double émail pour un même blason est couronné par un cimier unique. Voudriez-vous briser ce vieil amour pour vous joindre au mépris de ces deux hommes? Ce n'est pas d'une vierge, d'une amie. Notre sexe et moi-même vous en blâme, bien que j'en sente seule l'injustice. Je suis abasourdie par vos paroles. Je n'ai aucun mépris. C'est vous plutôt. N'avez-vous pas inspiré à Lysandre pour me narguer cette idée de me suivre en exaltant mes yeux et mon visage? Et à votre autre amour, Démétrius, qui à l'instant me repoussa du pied, de m'appeler déesse, nymphe, unique joyau des cieux? Pourquoi dit-il cela puisqu'il me hait? Et pourquoi donc Lysandre renie-t-il votre amour si riche en lui? Et m'offre-t-il, mais oui, son affection, sinon poussé par vous sur vos instances? Si je suis en disgrâce et vous en grâce, tout entouré d'amour et fortuné, moi, pauvre d'un amour qu'on n'aime pas, vous devriez me plaindre, non, Henri? Je n'entends rien à ce que vous me dites. C'est ça, persévérez, prenez l'air triste et grimacez quand j'ai le dos tourné, échangez des clins d'œil pour pousser la farce jusqu'à son terme, et votre amusement, si bien tourné, vivra dans les annales. Auriez-vous eu un peu de compassion, de grâce, de manière? Non, jamais vous n'auriez fait de moi les gorges chaudes. Mais soit, adieu, c'est aussi de ma faute, faute qu'absence ou mort rachèteront. Reste, ma douce Hélène, entends, écoute, ma vie, mon âme, ma merveille, Hélène. Oh, excellent! Il va s'érailler. Si malgré ces prières tu t'obstines, moi je peux te contraindre. Ces prières me font autant d'effet que ta contrainte. Ta force et ces prières sont sans force.
Je t'aime, Hélène, c'est vrai, sur ma vie, que je perdrais pour confondre un menteur qui jure ici que je ne t'aime pas. Je dis que moi, je t'aime plus que lui. Alors suis-moi, prouve ce que tu dis. Viens donc. Lisandre, à quoi rime ce jeu? Arrière, mon micro, Il fait semblant de fuir. Viens donc, c'est mine de me suivre. Tu ne le feras pas, tu n'es qu'un lâche. Bas les pattes, chat noir, teigne puante, ou je te jette au loin, comme un serpent. Reviens soudain cette brutalité. Quel est ce changement, mon doux amour? Amour, va-t'en, tartare à la peau brune, potion haïe, remède vomitif. Calmez-vous. Démétrius, je te tiendrai parole. Je la voudrais tenue de votre main, car vous des mains bien faibles vous retiennent. Je n'y crois pas. Devrais-je la frapper, la blesser, la tuer? Je la déteste, mais je n'irai jamais lui faire mal. Quel mal serait plus fort que votre haine? Me haïr, mais pourquoi? Hélas, mon cœur, ne suis-je pas Hermia? Et vous, Lisandre, je ne suis pas moins belle qu'autrefois. Vous m'aimiez cette nuit, et cette nuit, vous me quittez. Vous m'avez donc quitté. Oh, que les dieux m'en gardent. Tout de bon. Oui, sur ma vie, je ne veux plus te voir. Donc, plus d'espoir, plus de questions, de doutes. Sois-en sûr, c'est vrai, je ne ris pas. Je te hais, toi. C'est Hélène que j'aime. Hélas, cancer de joie, escamoteuse, quoi? Voleuse d'amour, m'avoir de nuit volé le cœur de mon amour? Splendide. Êtes-vous donc sans pudeur virginale, sans modestie ni honte? Voulez-vous me pousser, moi si douce, à la violence? Allez donc, hypocrite marionnette! Marionnette? Pourquoi? C'est ce jeu que vous jouez. Je vois qu'elle compare nos tailles. La voilà dans sa hauteur, et c'est par sa stature, qu'elle a pris le dessus. Avez-vous tant monté dans son estime parce que moi, je suis si naine et courte? Moi, je suis naine. Et toi, main de cocagne, peinturlurée, dis-leur que je suis naine. Oui, mais la naine, elle a encore des ongles qui pourraient bien se planter dans tes yeux. Messieurs, malgré vos moqueries, empêchez-la de me blesser. Jamais je n'ai été douée pour les querelles. Je suis une vraie fille en couardise. Empêchez-la de me frapper. Peut-être, voyant qu'elle est plus courte, croyez-vous que je pourrais la vaincre? Encore! Gentille Hermia, soyez-moi moins cruelle. Hermia, moi je vous ai toujours aimé. J'ai gardé vos secrets depuis toujours. Je n'ai jamais voulu vous faire tort. Mais simplement, aimant Démétrius, je lui ai dit votre projet de fuite dans la forêt et il vous a suivi. Moi, par amour, je l'ai suivi. Et là, il m'a chassé, insulté, menacé de me frapper, me fouler, me tuer. Et donc, si vous me laissez partir, je remporte à Athènes ma folie et je vous quitte. Laissez-moi partir. Je suis si simple, voyez-vous, si simple. Eh bien, partez! Qui vous retient encore? Un cœur dément que j'abandonne ici. Avec Lisandre! Avec Démétrius! Hélène, tu n'as rien à craindre d'elle. Non, même si vous prenez son parti. Quand elle enrage, elle est rusée et hargneuse. À l'école, c'était une vraie peste. Elle est petite, mais elle est féroce. Encore! Toujours petite et courte! Souffrirez-vous qu'elle me nargue ainsi? Laissez-moi l'approcher! Va-t'en, Naboth, comprimé d'herbe au nain, grain de rosaire, gland de chêne. Voilà bien des efforts pour celle qui méprise nos offices. Oubliez-la, ne parlez plus d'Hélène, n'essayez pas de prendre son parti. La moindre marque d'un amour pour elle, tu la paieras. Elle ne me tient plus. Suis-moi donc si tu l'oses pour trancher. Qui de nous deux a des droits sur Hélène? Te suivre? Non, ensemble, au coude à coude. Madame, tout ce chaos vient de vous! Non, restez là! De vous, je me défie. Je fuis votre maudite compagnie. Vous avez des mains promptes à meurtrir et moi des jambes longues pour m'enfuir. Démétrius, Vantard, où es-tu donc? En garde, ici, grand lâche. Et toi, réponds. Je te rejoins. Eh bien, je vais t'attendre sur un terrain plus plat. Parle, Lison! Lâche! Fuyard! Où as-tu donc filé? Parle dans ton buisson! Où ça caché? Lâche, tu cries aux buissons, aux étoiles, que tu cherches la guerre et tu détales. Viens, poltron, viens, marmot, que je te fouette.
Ce serait se souiller qu'avoir en tête de se battre à l'épée. Où vas-tu, toi? Viens, rien à faire ici. Viens, suis ma voix. Il me précède et me défie toujours. Il fuit plus loin aussitôt que j'accours. Mais ce lâche est plus rapide que le vent. J'ai beau courir, il est toujours devant. Et là, dans l'ombre, un sentier raboteux. Reposons-nous ici. Viens, jour joyeux, que perce un premier fil de lueur grise. Là, je le vois, et ma revanche est prise. Ouh, poltron, ohé, alors, tu viens? Attends-moi si tu l'oses! Je sais bien que tu fuis devant moi, de place en place, semblant de t'arrêter, de faire face. Où es-tu donc? Arrive, je suis là. Non! Tu te ris de moi. Tu le paieras si jamais je te vois demain matin. Va où tu veux! Épuisement contraint mon corps à s'allonger sur ce lit froid. Mais je t'aurai demain! Où que tu sois. Oh, lourde nuit! Oh, longue nuit de peine! Abrège-toi! Que l'aube me soulage, que le jour me conduise vers Athènes, loin de ceux qui haïssent mon visage.
Bonjour, mes bons amis. Saint-Valentin est déjà loin, mais les oiseaux des bois semblent s'appareiller bien en retard. Pardon, Seigneur. Debout, je vous en prie. Je vous tenais tous deux pour des rivaux. D'où vient sur terre cette paix si douce, où le sommeil unit sans trahison la haine avec la haine à l'unisson? Éberlué, Seigneur, je vous réponds. Entre sommeil et veille sur ma vie, vrai, je ne sais comment je suis ici. Mais quand j'y pense, et je voudrais le dire, que pure vérité, j'étais venu avec Hermia. Nous avions l'intention de nous enfuir d'Athènes pour pouvoir, loin du péril de la loi athénienne... Assez, Seigneur, vous en savez assez. La loi, je veux la loi sur lui. Il cherchait à s'enfuir, Démétrius. Il voulait, vous et moi, nous dépouiller. Vous d'une épouse et moi de mon accord. De mon accord à avoir votre épouse. Mais Seigneur, Hélène m'a appris leur fuite, leur dessein de se rendre dans ce bois, et moi, furieux, je les ai poursuivis. Hélène me suivant, aimante et folle. Mais Seigneur, je ne sais par quelle force, mais c'était une force. Mon amour pour Hermia a fondu comme la neige, et ne m'est plus que l'ombre d'un hocher dont j'aurais raffolé dans mon enfance. Toute la foi, oui, l'âme de mon cœur, l'objet et la jouissance de mes yeux, c'est Hélène, Seigneur. Et c'est à elle qu'avant de voir Hermia, j'étais voué. Malade, j'abhorrais cet aliment. Guéri, fidèle à mon goût naturel, à présent je le veux, l'aime et l'appelle. Et plus jamais je ne le renierai. Beaux amoureux, la fortune vous guide. Vous reprendrez votre récit plus tard. Et je veux dompter votre vouloir, car au temple, tantôt, avec nous-mêmes, ces couples s'uniront à tout jamais. Mais le matin va déjà s'étiolant. Rentrons tous à Athènes, 3 et 3. Nous fêterons ces noces avec faste. Ces choses semblent floues, indiscernables, des monts au loin qui fondraient en nuages. Et moi, je crois les voir d'un œil scindé, qui fait tout voir en double. Moi aussi, et moi j'ai retrouvé Démétrius comme un joyau. À moi et pas à moi. Sommes-nous réveillés, est-ce bien sûr? Je crois que nous dormons, que nous rêvons. Était-ce bien le duc venu ici, oui, qui nous a demandé de le suivre? Oui, de le suivre, et de le suivre au temple. Alors, si nous sommes réveillés, allons le retrouver et contons-nous nos rêves. réplique viendra, appelez-moi, je répondrai. Ma prochaine, c'est très beau Pyrame. Faites coince. Flûte, le réparateur de soufflet. Vrillette.
Dieu du ciel, j'ai eu une vision des plus rares. J'ai fait un rêve. Ça passerait l'engin de l'homme de dire ce que c'était que ce rêve. L'homme n'est qu'un âne, s'il voudrait l'exposer, ce rêve. Je pensais que j'étais... Oh, pas un homme sur terre pourrait dire quoi. Je pensais que j'avais... Oh, mais l'homme n'est qu'un fou à grelots s'il voudrait dire ce que je pensais que j'avais. L'œil de l'homme n'a jamais entendu. L'oreille de l'homme n'a jamais vu. La main de l'homme ne peut goûter. Sa langue ne peut concevoir, ni son cœur raconter ce que c'était que mon rêve. Je vais dire à Pète-Coince de m'écrire une ballette sur ce rêve. Ça s'appellera le rêve de pelote. Parce que c'est comme une pelote sans fil ni fin. Et je la chanterai à la toute fin dernière d'une pièce devant le duc. Et possiblement, pour faire plus gracieux, je la chanterai aussi pour elle à sa mort. Vous avez envoyé chez Pelote. Il est rentré chez lui. Ni mot, ni rien. Pas de doute, il a été ravi. S'il ne vient pas, la pièce est à l'eau. Rien ne va plus, pas vrai? Plus rien de possible. Pas un homme n'y a dans Athènes capable de décharger Pyrame comme lui. Non, pas un. C'est bien simple, de tous les artisans d'Athènes, aucun n'a un engin comme lui. Oui, et c'est le plus gracieux de figure aussi. C'est un vrai parangon pour la douceur de voix. Faut dire parangon. Un parangon d'une garde, c'est pas rien qui arrive. Messieurs, il y a le duc qui revient du temple, et avec lui 2 ou 3 seigneurs et dames mariés de plus. Notre jour est marché. On serait tous devenus quelqu'un. Oh, pauvre pétulant Pelote. Voilà qu'il a perdu 6 sous par jour pour tout le restant de sa vie. Il n'y aurait pas coupé pour 6 sous par jour. Le duc lui aurait pas donné 6 sous par jour pour avoir joué Pyrame, je dirais comme Pang. Et il les aurait pas volés 6 sous par jour. Quand Pyrame, pour rien. Où ils sont les petits gars? Où ils sont les braqueurs? Oh, Pelote, le plus brave des jours, la plus belle des heures. Messieurs, je suis pour discourir de prodiges. Mais ne me demandez pas ni quoi ni qu'est-ce, parce que si je vous le dirais, je ne serais pas un vrai Athénien. Bon, je vais vous dire tout comme ça s'est passé. Oh, écoute, mon bon Pelote. Pas un mot de moi. Tout ce que j'ai à vous dire, c'est que le duc a dîné. Rassemblez vos costumes, de la bonne ficelle pour vos barbes, des ribans neufs à vos scarpins. Retrouvons-nous tout de suite en palais et que chacun s'occupe de sa partie. Parce que, en 2 mots commençant, notre pièce est dans les préférés. En tout cas, que Thisbé ait du linge propre, et que celui qui joue le lion, qu'il n'aille pas se rogner les ongles vu qu'ils doivent ressortir pour les griffes du lion. Et, les acteurs très chers, ne mangez ni oignons, ni ail, ni hareng, car on est pour parler d'un souffle enchanteur. Et je ne doute pas qu'on les entendra dire « C'est une comédie enchanteuse !» Mais plus un mot, allez, filez. Quel passe-temps avez-vous pour ce soir? Masque, musique, eh bien, comment tromper le temps poussif, sinon par des plaisirs? C'est
scène ennuyeuse et brève de Pyrame et son amour Thisbé. Joie très tragique. Joie et tragique, brève et ennuyeuse. Glace brûlante et neige étrange en feu. Où est l'accord de cette discordance? S'il plaît à votre grâce, le prologue est prêt. Qu'il approche. Si nous vous offensons, c'est de bon cœur. Pas pour vous offenser, croyez-le bien, mais de bon cœur. Montrez nos dons d'acteurs. C'est là le vrai début de notre fin. Texte. Jugez donc que nous venons par décrit. Ne venons pas dans l'idée de vous plaire. C'est notre vrai dessein. Dans notre écrit, tout pour vous repentir, bien au contraire. Tous les acteurs sont prêts, et par leur jeu, chacun saura de tout ce qu'il peut. Seigneur, si cette pièce vous étonne, étonnez-vous, mais c'est la vérité. Ce beau jeune homme est Pyrame en personne, et celui-là en dame, c'est Thisbé. Cet homme au plâtre et au crépi figure le mur qui mure les amants. Les malheureux, par sa fente, murmurent leurs mots d'amour secrètement. Cet homme ici, avec l'entorne et chien plus un fagot d'épines, c'est la lune. Au tombeau de Ninus, sachez-le bien, ces deux, la nuit se chercher fortune. Ce fauve affreux dit de son nom lion, rempli d'effroi, ou plutôt d'épouvante. Thisbé qui en premier devenait confiante. Et tout en s'enfuyant, chut son manteau que le vil lion souilla dedans. Mais vint Pyrame, et jeune, et grand, et beau, il voit le corps du manteau de sa belle et de son sanglant glaive, ô glaive dur, il perce en son sein propre sa personne. Thisbé, caché dans un buisson de mur, s'embroche au glaive et meurt. Mais l'heure sonne que lion, mur, lune et les deux amoureux disent le reste. Ils restent là, entre eux. Dans ce même intermède, son murmure, c'est moi, Briette en nom, qui fait le mur. Un mur qui a en lui, chose importante, un trou percé en lézard d'où enfante. Texte. Par lequel trou Thisbé avec Pyrame souvent venaient se secréter leur âme. Ce plâtre, ce crépi et cette pierre me montrent mur en purité entière, et par ma fente de ces deux côtés, les deux amants s'en viendront murmurer.
sombre nuit, ô nuit de noir suie, ô nuit qui vient toujours quand le jour cesse. Hélas, hélas, hélas. Ô nuit, Thisbé a-t-elle oublié sa promesse? Et toi, ô mur, ô doux, ô mignon mur, debout entre les terres de nos pères, ô montre-moi, ô doux et mignon mur, ta fente que mon œil cligne au travers. Merci, bon mur. Jupin te vienne en grâce. Mais que vois-je? Je ne vois pas Thisbé. Oh, vil mur, où que vois-je? Oh, rien ne passe. Maudits soient tes moellons qui m'ont trompé. Qui m'ont trompé, c'est la réplique à Thisbé. Là, elle va entrer et moi, je vais la guetter à travers le mur. Vous allez voir, ça va se faire tout comme je vous ai dit. Tiens, la voilà. Oh mur qui attend, oui, mes afflictions. Ô mur qui attend, oui, mes afflictions, que tu nous scies, moi et mon beau Pyrame. Ma lèvre a tant baisé tes ronds, moellons, qui ont torchi les poils pour âme. Je vois sa voix, je cours jusqu'à la fente. Entends-je de Thisbé le doux visage? Thisbé? C'est toi, Mamour? Oh, longue attente. C'est moi, d'amour, fidèle avec courage, comme Azéro fut fidèle au Limandre. Et moi, ainsi qu'Hélène à Palissandre. Procrus eut pour sa pas le moins de foi. Ça fera le pour Procrus que moi pour toi. Oh, baise-moi par le trou de ce mur. Je baise un trou et non tes lèvres pures. Retrouvons-nous au tombeau de Minus. J'irai par vie, par mort et même plus. Et moi, le mur, mon rôle est fini là. Et donc, le mur ayant fini s'en va. Cette lanterne et la lune à deux cornes. Cette lanterne, la lune à deux cornes. Et moi, j'encorne l'homme dans la lune. Vas-y, lune! Et tout ce que j'ai à dire, c'est de vous faire savoir que la lanterne, c'est la lune. Moi, je suis l'homme dans la lune. Ce fagot d'étine, c'est mon fagot d'étine. Et ce chien, c'est mon chien. Le tombeau de Minus. Où est l'amour?
Lune, merci pour tes rayons gracieux. Merci, ô lune, à la clarté si vive. Tes gracieux rayons d'or de tout leur feu me montreront Thisbé quand elle arrive. Mais quoi? Douleur! Tu vois mon cœur? Oh, spectacle d'effroi! Que vois-tu, œil? Ah, mon Dieu, quel deuil! Oh, ma minette à moi! Titi, mon tout! Oh, toi! Quoi, ton manteau? Plein de sang, chaud! Sifflez, furie féroce! Vous, Parqueville, tranchez mon fil! Coupez, cassez, fracassez jusqu'à l'os! Nature, hélas, pourquoi fis-tu les lions? Puisqu'un vil lion a défloré mamie, qui a, non, qui eut le plus mignon cœur qui chérit, chauffi, choyit, charmit. Larme tombée, sors mon épée, tue ton Pyrame au sein gauche. Ah, mon cœur défaille, je meurs, cœur assassin. Lune, enfuis-toi. Langue, éteins-toi. Voilà. Meurs. Ah, meurs. Ah, meurs. Ah, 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 meurs. Chérie, tu dors? Quoi? Maman? Bon. Oh, Pyrame, dresse-toi. Parle. Muet. Mort, tu es froid. Tes 12 yeux sont froids. Ton front de lys. Ton nez cerise. Tes yeux de prime vert. La mort les prend. Pleurer. Amants. Tes yeux d'un si beau vert. Oh, sœur, vous trois, parques aux mains de lait, vous qui rompîtes son fil si vite. Vos mains, rougissez-les, plus un mot, langue, viens, lame, exsangue, trouve-moi dans mon milieu. Mi, salut, Thisbé n'est plus. Dieu, Dieu, Dieu.
éteint son rougeoiement. Les frais qui crient dans la nuit claire rappellent aux malheureux souffrants la blancheur obscure du suaire. C'est l'heure où s'ouvrent les tombeaux, jetant leurs spectres de misère dans les ténèbres sans repos par les allées des cimetières. Si nous vous avons offensé, Ombre que nous sommes, pensez que vous ne faisiez que dormir quand ces visions venaient surgir. Et ce fragile et vain mensonge, aussi évanescent qu'un songe. Seigneur, accordez-lui pardon, alors nous nous amenderons. Parole d'acteur, en vérité, si une chance imméritée nous épargne le noir venin, nous nous amenderons demain. Ou traiter l'acteur de menteur. Sur ce, bonsoir à tous. Pour l'heure, claquez des mains, je le demande. Voilà.